Yo, what's up guys, balik sama gua Adrian MD Game, dan di video kali ini ya I'm back. Gua balik lagi ke YouTube setelah lama banget gua vakum dari YouTube. Ada dua masalah, yang pertama sibuk, yang kedua males. Oke, jadi kali ini gua bakal review plus unboxing mic baru gua, yaitu baru aja gue tidur berapa belas menit langsung nyampe, yaitu mic BM800. Jadi langsung aja kita ke video unboxing. Langsung aja, let's go. Oke, jadi ini dia mic baru gua. Ya belum gua unboxing, yaitu ini segala plastiknya dari JNE, bla bla bla, dan langsung aja kita buka. I don't care with this thing. Stiker nggak jelas. Gua butuh cutter. Wait. 2000 years later. Oke, I'm back. Oke, jadi gua tadi nggak dapat cutternya, jadi gua pakai gunting. Oke. Langsung aja buka. Gua kagak peduli sama yang stiker. Oke, fine. Fragile, pecah belah. Nah, kayaknya gue cepetin aja. Oke, I'm done with this. Terima kasih sudah menemani barang-barang gue. Oke. Dan ini dia mikrofon BM800. Dan oke, kita mulai dari mana dulu? Kita dari sini. Nah, kita dapat audio splitter. Baik banget dia kasih yang ini. Gue memang maunya yang kayak gini. Padahal di gambarnya dikasih splitter U, tapi dikasihnya kayak gini. Tapi gue memang mau yang kayak gini. Oke, dan di sini ada buku manual, dan nggak bakal kita baca selama membeli barang, nggak bakal kita baca. 90% orang nggak bakal baca itu, karena ini adalah tulisan Mandarin. Oke. Nah, di sini ada kabelnya. Ada kabelnya. Oke. Kalau kalian nggak tahu kabel, hebat. Oke. Pop filternya agak itu ya. Agak ketekan mungkin oleh boxnya, jadi pop filternya kayak gini ya, nggak apa-apa, namanya juga pop filter, nggak terlalu mengganggu kok. Nah, ini dia yang buat naruhin micnya. Ntar gue buka dulu. Oke, ini dia yang buat naruh micnya. Nah, dan ini dia adalah mic-nya, software BM800. Lolos. Oke, I'm done. Nah, ini dia, mantep banget. Akhirnya gue punya nih mic selama kapan ya? Selama gue mau YouTube, gue memang mau banget pakai ini mic. Kira kesampean. Harganya murah, 200 berapa gitu, beli di Shopee. Serius, nanti ada di linknya di deskripsi di bawah, kalian bisa langsung beli. Oke, dan sekarang ini adalah stand armnya. Oke, fine, jatuh, saking semangatnya. Sorry, fuck. Oke, jadi ini satu set sama stand arm. Pop filter pasti ada. Nah, dan ini juga tetap dikasih buat nggak tahu lagi apa. Oke, ini yang buat nyangkutinnya di meja. Oke, tadi kameranya sempat error. Nah, ini dia
stand armnya. Ini langsung satu paket. Dan sebelum gue mau beli ini ya waktu itu kata gue, waduh harga micnya 200 sampai 300 belum satu sama stand armnya. Wow, jadi gue harus beli terpisah. Jadi ya gue nunggu aja. Dan mumpung ada promo ya, dapatnya gini langsung satu paket harganya 200,5. Dan ini ya cuma ini doang. Ini nih. Ini satu paket nih. Nggak kelihatan ya karena meja gue hitam. Oke, langsung aja gua rakit. Langsung aja, let's go. Ya, dan ini adalah suara dari mic BM 800 ya. Jadi ya ini adalah mic gua. Jadi gua nggak pakai pop filter karena ini gua pakai HP, gua nggak pakai sound card, gua pakai splitter. Jadi soundnya mungkin kurang kuat. Jadi makanya gue lepas aja pop filternya. Dan jadi ya gini aja suara gue pakai gini. Semoga suaranya nyaring, noise di luar agak nggak kedengaran. Dan ya yang paling bagus sih kalau mau makin jernih suaranya pakai Phantom Power, serius mahal cuk. Dan ya gue kayak gini aja. Jadi kayaknya sampai sini dulu video gue kali ini. Dan thank you banget yang sudah nontonin gue dari dulu sampai sekarang. Dan ya sekarang gue kembali ke YouTube karena ada mic baru. Dan ya thanks for watching and stay cool. Bye bye. 僕はミルキー